Uh, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. TN2 tulongosolane zimene zikuchitika kunjako akuluakulu kuli breaking news. Kuli breaking news nkhani izizi za nkhondo izizi sizikutha komanso zikungooneka ngati kuti zivutirapo kwambiri. Anyway, Israeli yapulitsa Syria. Yes, neighbor wake yapulitsa Syria. Pambuyo pakuti tonse like anthu amakondwera kuti ayi ndikuti panopa Syria ija yachoka m'manja mwa ndani, yachoka m'manja mwa Assad was a dictator. Bashar Bashar mukudziwa kale seniyo ex-president, former president. Anali dictator, anali wotani mpaka ndithu boma lake linagwa. Panazatenga anthu awawa amene anazatengawa president wake amachita kuti Joulani mkulu amene ndithu anatenga boma limene lili la Syria ndikuyamba kuyendetsa. Despite kunena kuti munthu amene ndithu amachokera ku gulu lija la chifwamba lija. Yes, Al-Qaeda. Nde yeuja ndithu analanda komanso mova anali pa interdiction ndi America ndithu koma ndithu yayi analowa mu Syria muja ndikukhala nkena kupuzira walanda boma lija. Anyway, anthu anali akondwera kusangala iye mpaka ndithu mpaka iye Netanyahu chithuzi chimene muchionachi cha New Middle East, Abrahamic chanchan, Abraham kumene kuti ngati alliance ina limene alliance imene iyi andinazayilongosolapo sankhani imeneyo. Koma still ineyo kuyambira poyambirira nakhala ndikunena kwanena kuti akuluakulu simungakhulupirire mkulu ameneyo chifukwa mkulu ameneyo akhoza kukhalanso kuti nayenso ayi, you understand zimene name kuyankhula poyambirira koma still anthu amapezekabe kuti akukhangata pake mpakana ayi apa nditi zili bwino kwambiri. Okay, bwino boma analitenga basi ya Trump iyayi good news okhaokha Trump ana officially kuchosa ma sanctions onse zibalo zonse za Syria chosa basi zinthu ndithu zinayamba kuyenda ndithu bwinobwino mmene timanenera mmene anthu amaonera tsopano until kena kumabomba ayamba kuphulika kumene ku Syria kumene ophulitsa wake okhalanso ndani okhala Israel. Ndifunso ndikumati chifukwa chani akuphulitsa kumene chifukwa chani pamene pano pali nkhani. Anyway, nkhani yake ndionena kuti mu Syria muli amati ku Soida pali kanzinda kadala kake kochita kuti Soida kadala kamene kaka kayandikira ndi kuchina Golan Heights. Golan Heights paja inali ya ku Syria ndi anayilanda mzaka zambuyozo inasanduka ya ku Israel. Remember kuti anthu andi maneba ndiye bwino ku Soida umene kuku kunali chiwerengero cha anthu amene wawa ali ndi mpingo wawo amachita kuti achina Druze, right? Achina Druze koma achina Druze amene wawa akuti ndiogawikana, ena ali mu Lebanon, ena ali mu Israel, ena ali mu Syria. Koma chipembedzo chawo chimazakhala ngati kuti pena pake chosamveseseka bwinobwino fa akuona kuti iwowa ndi Islam, then kenakonso amazanena kuti iwowa sikuti Uislamu wake amene iniwo maudziwawo akuti iwowa ndi okay, like nzovura chimuzia madruzi chovura kuvesa kwambiri. Okay, anyway, nde nkhani libano so nkhani chipembedzo yayi nkhani koma chipembedzo chimene chapangitsa kuti mkati mmene momwe ayambe kukangana like kumayambana koma be still kamene kagulu ka Druzika mmene muso muliso anthu ena aso tanaka kuti muli ena ali ku Israel, ena amagwira ntchito ngati asilikali ku Israel ndi amazatengedwaso ngatinso kuti anthu a Israel. Remember kadala kamene karalandidwa ku Soida kumene kuko anthuwa kukusiyana ndi ku Golan Heights. Golan Heights anatenga ma Israel koma ku Soida umene kuko sanalande koma no anthuwa iwo anangobwera ngati molamulira nde anawapasa makhadi ngati ma Israeli anthu amene wawa
ngakhale kuti sana watenge ngati sana apange recognize kuti iwo akhale ngati akomene kuko ndiye kadera kamene ka still kali kutibe kali ku Syria komweko ndiye ku Syriako nawonso ndikamakane andikasanduka konna kuti chitengereni a Jolani boma ikoko kamakhanga tikazilila mulila kokha like sikapa ngati recognize chifukwa ya tribal ngati mtundu komanso chipembedzo anyway ndi boma la Assad limakhala ngati linapita kukapanga chipikisheni komanso zina ndi zina ngati kukadala kamene kaka nkomene kunapeza kuti anthu ayamba kuyambana kuti bwana inutu ife siri kupangana recognize like mfamu zitilamulira bwanji nde boma la Assad limalimbana ndi kagulu kamene kaka madruzika kumene kuku ku Syriako chabwino ndi Israel chifoti nkati muso muli agent muli machani oso aku Israeliko ndi Israeli nawonso yakuya kuti asiyeni anthu athu kumene kuko koma anthu sikuti ndi Israeli remember wani ku Syriako sana anakhala ngati ndoni yani ku Syria ali ngati family citizen kuti madio citizen koma anthu ndapa katikati nde koma Israeli imatenga anthuwo ndi akwawobe right ndi anawo kuti asiyeni anthu athuwo bwanji mungavutisa anthu athu it's like complicated like kuti anthu amenewo ndi anthu akati ndi Israeli yapita ukabomba yani ukabomba mu Syria mucha andi awopyezaso kuona kuti boma limeneli musamale kwambiri ndi anthu athu anthu ake dani like what's going on like zinthu zake zoti zifukwa zosamveka kuti why zinthu zamkatikatimo komanso anthu sikuti sikuti anthu ndi aku Israeli ayi ngakhale kuti kuli mtundu wina umene uli ku Israeli wina uli ku Lebanon wina uli ku Syriako koma sosi yake ujoka ku Syriako koma anthuwa sikuti ndi nzika za ku Israeli right koma sometimes amakhangana kupanga share ndi pali issue anyway it's just confusing koma ni mungotsotsa kuti Israeli yangochita kungolowerera pa issue imene iyi komano imene ndi front face yokha imene kapena chifukwa chimene angochika pa front kuti yayi chifukwa chazakuti komano mwachidule ngani afuna kutenga kwaseko pachanana kaya kuti tenga kwaseko Jordan chani kwasitenga nde this is why maybe akupanga attack and pano pa America yayankhulaponso ngati ayi makuti komabe sikuti akuyankhula mwa strong moti mwa mphamvu like kuti kumene uchifana mwapanga zimene ayi sakupanga choncho you understand kaya ndi nkumarani kaya like Israel ifuna yani makamaka anyway iyo yapita imeneyo komano issue imeneyo I think yamadruzi tipange research bwinobwino tifufuze bwinobwino ndeti zayibwereseso panopa yamadruzi kuti madruzi wawa ndi ndani amatani you understand apana ngopasani mwa mungu ipola kuti mungu khanda idea kuti akuti zifukwa zake mukamawalinga nkhani imeneyi ya kubombedwa kwa Syria mupeza kuti nkhani yake akuzumveka madruzi chanchani you see nde ngakhale kuti sizikumveka kuti sichifukwa choti chokwanira kuti iwo chiwapange ndakona kuti Syria apange withdraw kumene kukwi like anthu awasiye pamene anthu sali kale Israel akutengaso like akutenga anyway issue imene yapita issue number 2 ku Iraq kwabombedwa matanki amafuta kwaphulitsidwa and akandi kachiwiri mapambano pakoma madrone ake sakudziko zilachokera kuti right sakudziko achokera kuti aphulisako lero matanki awiri aphulisako mene kuzamafuta nde I don't know kuti ku Iraq like ndabada kafuzabe kuti kodi chikuchitika njani kodi aphulisa ndani like ambana ndani nde issue ina ndiyokhudzana ndi ku Russia ko
ku Russia kwachitikaso issue yonena kuti should be not Russia komano Trump wanena kuti mveserani Trump wanena kuti ife chabwino zidatitumiza ku Ukraine koma Ukraine isaphulitse capital city ya Russia komanso Trump yotembenukanso poyera iraso akuti ine sindili mbali ya munthu ndili mbali ya umunthu nangasi wani anthu anampanga accuse kuti akulu inuyo makamaka mupita mbali ya Zelensky bwanji pambuyo pakuti mufuna pambuyo poti munali mbali ya Russia komanso inuyo ngati mufuna mukhale mbali ya Zelensky bwanji simunapanga chiganizo chokaphulitsa Russia ndeya nati nkhani sikuphulitsa koma nkhani ndoti ndi yawo munthu nkhani ndoti even so yoyo Zelensky asakaphulitse Moscow asakaphulitse kumene koko ku capital city ya Russia like okay komanso sitingampase zidalizali ma long range missiles sitingampase mabomba atata hayi ndi it's just ariye ali mbali ya umunthu ya humanity Trump amene akulu it's just like panopa I don't know kuti nkhondo zikhala ngati zikuzizira kana kuziyambiraso zikuzizira koma musunge izi anthuwa akusungirana kampeni pasi akusungirana kampeni the moment bzikangoti amene akusaka nawo atuluka mzaonaso kuti dziko likupita kuti nanga dziko likutani koma ndi makondo nena mwabwereza nde anyway nde nkhaniyo ndi imeneyo guys nde update yena ti azibwerabe guys. Thank you so much guys. Malawian cameras. I'm on nobody's side. I'm the no. I want to, you know what the side I'm on? Humanity's side. I want to stop the killing of thousands of people a week. I want to stop the killing. I want the killing to stop in the Ukraine-Russia war. That's the side I'm on. Thanks so much. Malawian cameras. Don't forget to subscribe.